Landsbankinn ætlar sér stórt hlutverk í endurreisn íslensks efnahagslífs. Þess vegna gefur bankinn og einstaklingum og fyrirtækjum með erlend lán kost á að sækja 25% lækkun á höfuðstól lána sinna gegn því að þeim verði breytt í óverðtryggð eða verðtryggð lán í íslenskum krónum. Með þessum hætti leggur Landsbankinn sitt af mörkum til að styrkja fjárhagsstöðu einstaklinga, fjölskyldna og fyrirtækja og byggja upp samfélagið á ný. Kynntu þér lausnir Landsbankans á landsbankin.is eða leitaðu til okkar í næsta útibú. Við viljum aðstoða þig. Landsbankin.